Nii Jata. Yɛ wɔshia wulɔmɛi nifeemɔ nɛɛ, wɔdiɛŋtsɛ wɔna akɛ wɔ diɛŋtsɛ former mayor of Accra, bianɛ lɛ ji MP kɛha Ablekuma South. Wonderful, KG. Okay, nyɛ ba fi. The personal photographer, man.